Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Lokho Timungsing Nara Rong adunghet along Diya Pigongri Alangsun Development Committee atum pen Langsun along an kedamji atovar sand gravel kethok asai keklem pon. Labangso alangsun aphan kedamtang apor ahut ke Lokho Langso waterfall pusi amen irponlo. Bonsitame non abangke puthot mondir along ateng pensi amen irpon thusi Diya Pigongri waterfall pusi amen irponlo. Lapen ke Diya Pigongri Waterfall Development Committee pusi committee atum pen sitame amen chi-irponlo. Labangso alangsun along la-an sose alir alon kepadoji aphan pura nithom angbong sai angdeng klemponlo. Kedamtang Chiti niphai pho arni abangke kedam kevang atovarsi sand gravel kethok asai kedengpon. Lapen labangso along kacherapdun lake sand moholdar Ananto Teron ahin pensi JCB abangke ning keme pen akejoi pensi arnisi apharman cherapdunlo. Lapen ke labangso along Deithor Police Station's OC Rafsan Ahmed sitame diesel ajangthu litre 50 sose an cherapdunsi tractors humni abangke Bamon lapen Mintu Lakhojan asorsi tractors ke cherapdunlo. Mate la kethe kedi atum la thikadar kethe nai nai atum ahai atumsi nangrapdunlo. JCB punon, tractor punon, lahai kene businessman atumsi isuma atum nangklemdunlo. Hala JCB abangke lake Teron sangho pensi nangrapdunlo. Ante labangso alangsun along nanglitum mentu pensi labangso alangsun amen ke-irji lapen kangthuji labangso alam abang nanglitum chingvaipon ma? Labangso alam abang chingvaiponlo sitame nelitum tangka poisa alam vangji apot nelitum mo kedvangji ahombar morbar arni milap milamsi nelitum pangcheng thupo laso akam abangke. Non ladak itu kelang sitame penan monit kevang nanglitum thekdunlong? Thekdunlonglo labangke. Te mane arnisi isi angbong ta bang 100, bang 200 la-ansi kevang. Te la non ke barikha pulo mo ningkreng ke arus sose vangla. Ningkreng a, chuning aningkreng lo lipun te, chuning aningkreng abang te la gari kethe, bike ke hisap mo un-edetlo. Gari so lapen gari kethe anta porjonto anta vang. Arnisi isi ta 1000, 2000 armu an do budak pun bisa. Halaso apor abangke. Ta la non barikha lo lasi an chileng doi dedak monit do. Anparta non kevangjilang apor ke labangso alangsun aphan Diya Pigongri waterfall pusi amen pachethangpon verpo. Tarpangthek along sitame Diya Pigongri Waterfall Development Committee pusi tokpon pen rat aphan pachiniponpo pusi Waterfall Development Committee atum pen klardak alamthe pachinipon. To kardom, pini nanglitum ladak nelitum sai keklem along nanglitum media hoi nangchetongdun apot nanglitum media aphanta kardom pipajirlo kardom. Pini nelitum sai kepangcheng ke lake pini kalilo ho, pini pen nithom an pleng-etlo, aphrang ke ju ladak Lokho Langso waterfall spot mate adim alongsi nelitum klemlo, lapen pini abangke ladak tovar monit kedam kevang kacheleng atovarsi nelitum sai klemlo, JCB pen lapen tractor humni JCB ihum pensi nelitum sand gravel kethok lasi penang an asai abangke chunlo pu asonsi nelitum chetheklonglo la tovarpi monit kedam kevang atovar, penang an ajak keding 4 kilometer avelang la-an ke 3 kilometer ni ajak ke nelitum klemlo. Todap pen Hatbaji pen nelitum non klemlo lasi penang an asai abangke nelitum chunlo lapen ladak Lokho Langso aphrang ke Lokho Langso waterfall pusi nelitum ke-ir. Puvoiphit sitame non abangke ladak mondir pen lapuson amen lar nanglar nangji pulo Diya Pigongri waterfall pusi nelitum dak non puthot irthulo lasi labangso alangsun jasemet ke nangkelang abang penang an helo kevang abang penang an helolo, Golaghat, Guwahati, dak Dibrugarh pen anta do, lapen dak local ke Bokakhat, Jorhat lapen ke ladak Golaghat laso along ke penang an arat atum ta vanglo. News report, KTV News. Karbi Anglong arlo ke langdam pulote isi kelir seng anglong asonsi thekponlong. Langroi langjeng thengpi thengphrang haihui sitame chanpik. Bonta non apor abangke penang an amonit atum thengpi kanghu asai keklem kanglumpik ajok thengpi thengphrang habit haram nangvirbom asonsi nangmandetlo. Laso ajok habit arlo kedo amarat mareng api atum sitame kachepachong athai kavit pen ajok ke-ongdung habit arlo kedo amarat atum ke rong arlo anvang pen penang an hem along kepangreng amarat aphan kachonem kepathi tekang sitame do-olo. Lason thakthaksi lakha 21 Borjan constituency angkang Central Range Manja Karbi Anglong East Division keparlo Rongplimplam Monsing Teron arong amekar Bidya Sing Timung ahem kepangreng achainong api jonthom honthe meme habit ateke pen kachonep tekangsi kepathi tekang. Achainong ahemphu vek Bidya Sing Timung ahin pen kepachinipon ateng ke kedamtang niphai pho arni Hidi apam ajo along chainong kok damlo. Bonta apor kaduri ajok ajo abangke labangso achainong che-endam chuthedetlo. Lasi labangso ajo pen amatsi jonni achainong aphan ke kekok adim along pen amatsi habit ateke pen kor tekang boplo. Lapen ejon api achainong aphan abangke meter 700 sose kahelo ajak anpondetsi kithitang arpum bidam koklo. Lapen puthot kedamtang niphai throk anerlo Forest Department atum lele aphrang jong sitame labangso habit ateke abang kepathitang achainong aphan cheponthudetlo pusi than pachinipon. Lapulo jo neli hedi, ini ke ladak neli, neli along meni than de podak Monsing Teron rong neli kedodun. Dak ningkan 12 dolo ladak. Si chainong chepangrengdunlo. Anke tuwe ajo, mane neli adap aphrang, school osomar si penun aphrang aphrang abang ladak chainong kekoklo, mane nelitum rong mengkap chelu, chitibok chet mati dak abangke lasi. Puta hedi, puta hedi masi, dak abang kekok tekang along ke school adap kethondunlo. Thondundet pen aphi neli ta hajira chedam ronglo. Abangke hajira chedam pen ajo abang nangche-en un-edetlo, masi tuwe ajo abangke bongkroi lone, mati tike lone, latum vang masi jonthom nangpatilo. Lasi non abangke neli ta school osomar aphan ke neli ta lahui si chokha. Tame non abangke la jonthom tame nangpachiti la amat ini tangduk pulo. Labangso ahavar arlo ke kedamtang 2022 asengkan sitame Rongplimplam Kramsa arong along ta jonni achainong ke chopondetlo. Lasi hadak ahavar ke tovarpi kedam kevang havar kacho-en rong kejui kedo kethak sungkrung ason mandetlo. Lasi lahai aputhak Forest Department atum pen prapjin kelang jariponji aphan Borjan arat atum pen choningri padopon. Anparta halapu Central Range Manja Karbi Anglong East Division IC ACF Monsing Tisso pen sitame lamri hing pen kepachinipon ateng ke WWF experts atum pen akengbot kedit kephuk kekor lapen anung anat pen kecho lahai a-ot heihui langponsi phere meme teke tahai. Lapen non prapjin pen Kaziranga pen WWF team atum pen vangsi adim humri dam pen lahai kepangthek asai dengpon pusi pachiniponlo. Lapen hadak ahavar arat atum sitame kedo kedam cheroktok kedoji aphan sitame ACF Tisso asangho pen pachinipon. Anpar kithilot achainong kachopangreng vek ahemphu pen kachoningripon ateng ke neliphan nerap vek tha athe chainong ke isi ador kedo amarat pinak. Lasi ador kedo amarat iphong vet pen jonthom anang hokpidet ke neli kesung thektik khangjanglo pusi choningri padopon. Ki bedan isi neta abot abang ya, do, nangtum ta theklongji hala dak abot kepik do dak. Si abot ateng pun pen nelitum matha ateng de si keji bon. Jonthom do na. Pathi chon ma made pine lason. Hadak jonni abangke dak pathi tekang lotlo, lapen ejon abangke dak habit ajo anang vanpidetlo. Sito da dam nelitum la rong aso kadokave si chelang pensi nangchirilo he. Bongkrui pine son kecho pon son dolo ma? Kecho abangke la, ejon abangke aphi nathu an abang chevanglo. Aphi an kechodetlo. Lasi chainong abangke aphi ma lone? Chainong ke aphi saide, aso chikun saide lo. Pen nangtum theklongji la, non kevandet achainong abang ta hala kachithur apot kadokave lahui pen ma aso ta hadak akeng asapsap chepaklo kanglap anlo. Lasi ta lason thektik. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.